6 de la tarde, cuando tronaron las puertas, la adrenalina en la sangre se subía más de la cuenta, y es que no estaba pelada, teníamos que estar alerta. Favorito en las apuestas y además con muy buen récord, el Ronchas así lo llama, un caballo muy completo. La viuda Cuadra Durango fue la que atoró en el reto. 350 varas donde pintaron la raya, era la tierra del Ronchas, por eso claro le daba. Confiados estaban los contras, para la viuda no había nada. Comenzaron las apuestas, la viuda ya calentaba, y en sus lomos un buen jockey, el Pichi así lo llama. No más 3 vueltas les dieron, los cajones se cerraban. Chepe Romo, señor Antonio Gaitán, y arriba Tepehuanes, y estos son los Mendoza que más quieren. ¡Vivo! Los 10 segundos contaron cuando se abrieron las puertas. El Pichi no perdió tiempo y a las riendas se pegaba. Por una clara ventaja, la viuda se la llevaba. Los que apostaron en contra, qué sorpresa se llevaron. Muchos iban a robar, pero salieron robados. La viuda ya está en la foto, también la Cuadra Durango. Allá en la Cuadra Durango se oye tocar una banda. Dicen que la viuda negra con corridos se relaja, y su dueño la consiente cuando hay carreras ganadas. Buena madre y buen padre tenía que salir cabrona. A Cuadrados hermanos llegaba una yegua criolla allá en Greeley, Colorado, donde empieza a hacer historia. Los encargados del cuido, Alonso y Jaime, la respaldan. En confianza su dueño, Chemo de la O se llama. Los 3 hacen buen equipo, y ese Corvette la respalda. Más y 2 añeros decidieron invitarlos. La favorita iban ligeros caballos, buenas cuadras de prestigio. Cabrones eran los ayos. La potranca está ligera, con color aún lo sabe, ganándole a buenas cuadras. La yegua pudo toparles
caballos, llevándose a dos añeros y haciendo historia a lo grande. Ahí le vamos a la gente de Aurora, Colorado, y puro de la honra y sí. Y estos son los Mendoza que más quieren. Colocada en la final, daban partido de claro, llevando así favorita contra del Juan Colorado, y al tronido de las puertas la yegua dejó al caballo. A 8 yardas de la meta, 6 cuerpos le había sacado. De los errores quedan descalificados. La yegua salió sin jockey. Fue un final inesperado. Tranca esta ligera, color aún lo sabe, ganándole a buenas cuadras. La yegua pudo toparles, llevándose a dos añeros y haciendo historia a lo grande. Llegó una llamada ofreciendo caballos de muy buena estampa. De toda la bola escogió una potranca que le llenó el ojo y le brindó confianza. No lo defraudó, aquí les cuento la hazaña. Pasada del año se fue a Zacatecas, donde debutaba en su primera carrera, ganando el Futurity con varios largos, imponiendo marcas a buenos caballos, y así poco a poco se fue coronando. Se vuelve a meter a otra eliminatoria, entra como la extraña obteniendo victoria, gana desahogada con unos 3/4, atrás la felina y otro buen caballo. Cuadra San Isidro se va celebrando. Buen equipo fuerte trabajando, se logran las cosas todo paso a paso. Llegó a la alegría con su dueño Mario. Y nos fuimos hasta Villanueva, Zacatecas. Amigo Antonio Reina, y estos son los Mendoza que más quieren. ¡Vivo! Allá en Villanueva se encuentra la cuadra, Estado Zacatecas, tierras